Şimdi Sesen Amar koltuk kuramada Jasında jartıldağın oyuncu. Bizi konaqtar Ayat Rudni komandası. Кеше 5-2 есебімен біздің команда басым болғанмен жеңді. Біздің жігіттер дайын. Екінші матчта да жеңсе деген бізде үміт қана. Секундтан кейін төрешінің сықырығы 8-ші тур ойындар Семей Аят кездесуі бірінші матчы 5-2 есебімен біздің команданың пайдасына шешілді. Екінші матчта да сол есеп сақталды. Жеңсе деген үміт қана алып. Қызықты көрсе алда. Аят командасы өзіндік орны бар қазақ футболында. Кезінде Қайрат Аят кездесуі деп жанкүйерлердің аузында жүрген команда болған. Осы қарқына таймау керек. Дедезиньо. Бірақ Азин пас сұрауда. Thank you.
молодец. Jankerlerin nazarı penaltı kitindir mi? Penaltı bolat deb oylandılar mı? Ha? Bura bergen joq ya. Ha. Думали, что там происходит? Что? Какая-то разборка началась. Я да Ақпаға бір гол кіріп кетті. Өзімізде байқамай қалдық ол голды. Аяттықтар қайта жауға. Екінші гол кіріп кетті керек қой. Аяттықтар аяйын деп тұрған жоқ бізді. Oyuncuların kolları var koyu. Seni yavoy, alga garay, alga davay. Kutosta. Rahmet. Oyun kaçal, buna batırım. Жанкерлердің деңгейі өсіп келатыр. Ага. Культура дейді ғой, мәдениет.
Yani oyuncularımızın da oyun oyna örneği ademlenip kat. Sonra jıldan jılğa ısıla gelir. Qayrattan degen asıl sözge kezinde Muhtar Öwesov boşakta oynağanmız. Ya ya. Dedi. Жақсы болды. Бәрі футбол қанымызда бар дейсіз ғой. Кеше жалғыз деген бүгін төрт баламда келіп отырмын. А, бәрекелді. Тосын. Біздің Семей футбол клубының осы ашылғалы жанкерлікте бір белсенділік танытып жүрген Асайын деген азаматпен сұхбаттасақ деп тұрмыз. Енді Аятқа қарсы Чемпиондар Лигасының қатысушы командасына өте керемет ойын көрсетіп отырмыз. Оларды ұтып жатырмыз. Ұтып жеңеміз деген ойдамыз. 6 ұпай түсе қалады. Sonuçtan şimdi gelesi yılda Çempiyonlar Ligasına ötürüz degen oydamız. Senin de futboldan negizi xabarın bar jigitsin qoy. Osı Didizinyoğa biz ülken senim artamız. Bıraq qança oyunda bir kişene oyunu jürmey jür ma soldun. Bir ademi bir moment bolmay jür ma. Didizinyo özü tırsıp bağattağı bıraq kişkene jetişpey tur. Biraz vaqt berdik. Ol öz oyunu körsetti degen oydamız. Ol bärinen de mıqtı ketu kerek e öz vaqtı. Ol bulay jatqanda сол міндетін өз міндетін шабуылшы ретінде атқарып жүр. Ол бізге былай көзге көрінбесе де, ол қалмаса да бірақ қара жұмысты атқарып жүр. Қара жұмысты атқарып жүр. Ол жеңіс тілеймін. Жақсы рахмет. Давай. Тайлақ, енді сен футбол жанкер ретінде осы Аятты да бақылап көріп жүрсің ғой. Чемпиондар Лигасында жүрген команда ғой. Негіз деңгейі жоғары ма бізден или? Енді былай қарағанда енді біраз шаршадық сияқты, бірақ енді алдыңғы апталық ойындарда Лига чемпионы ойнап келді ғой. Былай қарасаң, турнирдің таблицада көш бастап келе жатқан команда ұпайлары да жоғарыда. Енді біраз шаршаңқы ма физикалық тұрғыдан білмеймін, бірақ ойын жоқ сияқты. Нөмір бірмен ойнап жүр ма олар? Ау. Шабуыл көп жасап жатыр бізден қарағанда. Шабуыл бізден қарағанда көп жасап жатыр. Олардың көбі төрешілерге наразы болды және көрдің ғой төрешілерге. Төреші шынымен де жақсы атқарып жатыр ма былай? Наразылықтар көп болады әрине. Эмоцияға беріліп кетіп жатыр ма? Былай жақсы негізі. Былай да. Иә. Рахмет, сәттілік біздің командаға. Жақсы, жеңіс болсын. Давай. Осы футболдың өтуіне өзіндік атсалысып жүрген осы бауырымды екінші матчта көріп отырмын. Бұл баланың болашағына үміт күтеміз. Осы Семей футзал клубының жасөспірімдер командасында ойыншы. Позицияң қандай? Позициям нападающий, шабуылшы. Шабуылшысың, иә? Аха. Аят командасы қалай жалпы? Жаман емес е, кәдімгідей ойнайды, иә? Бұрын естідің ба ондай клубты? Иә, естігем. Олар біздің 1-4 финалында Қайратпен және Рахметпен ойнаған кезде көргенбіз. Былтыр, иә? Иә. Кубок 4 Рахмет. Иә, иә. Былтыр Рахметпен Қайрат финалда кездесті. Аят 3-ші орын алды ма сонда? Ба, білмеген ой жерде көрді ғой. Аха. Біздің командаға сәттілік енді. Осы есепті ұстап тұрсын дейміз. Ұстағанда әлі гол салуға үміттер бар. 3-1 деген ол жай есеп, иә? Сысымалы есеп қой, иә? Өздерің жарысқа қашан барасыңдар? Восток футбол Семей футзалының 22 ноябрь бұйыртса. Қай жаққа? Чемпионатқа Астанаға. Футзалдан? Иә. Қай жаққа? Қарағандыға бастаған ғой деймін. Болды, осыларды қарай бер, осылардан үлгі алып, ертең үлкен бір Қазақстан намысын қорға, жарай ма? Иә, жақсы. Давай. Былайша айтқанда 20 секунд, 25 секундтың ішінде Аятты есеп айырмасы қысқартып үлгерді. Біздің командаға жинақталу керек. Ойын бастала салып Аяттықтар есеп айырмасын қысқартты. Ше матч 5-2 есебімен біздің пайдамызға шешілген. Бірақ ол ұмытылу керек. Осы матч барлық жігерді, күш, қуатты, қайратты осы матчқа салу керек, жігіттер. Didizinyo Lazik topu. Yılan şov. Didizinyo! Gol!
Жалпы биздин аренага жанкүйлөр жыйналган. Konaklar şabıldap körede. Biz de kakbaşın şeyberliğine aitsanızlar. Adem'i koldandı. Hayat tutar. Bizi alman sözü gerek tabi da. Şantiyeler kolda götürdü. Varina! Bugünkü bizden komandanın oyuncuların içinde olsa Rina üzdük oyuncu deyge bugün oyunun üzdük oyuncu deyge olan ha! Dedesiyo! Gözünü açıldı. Bugün gol sayısı geldi. Takda. Oyunun ülkesi koy atlı oyuncu yedi koy. Da sıkıntılar. Ya oyun ayaktaldı, 8-3 oyundan esir 4-4. Rahmet. Nede Luchi? Kay kanaldan görürüz? Al, YouTube kanal, YouTube kanal. Yelimay fan degen YouTube kanal var. Biz Yelimay'ı atan. Neyme, Pagesh görecek de basın. Semey jaksın. Sen Semey'in jüksün mü? Ya, ya. Jangisin. Koysa. Bizim can küllerge mene yeşelik ki. Молодец, Павел. Мы капитана, все, спасибо. Синга.
Рина. Рекаус, бүгүн мен оюнга ризам сен бир оюнга. Но бирок последний гол керек эмес эле. Аяк астында контратака. Талай сырт алаңда талай жерде болдуңдар ғой. Бірақ мына біздің арена бөлек қой, шыны керек, атмосфера қалай? Атмосфера өте жақсы, адамдар келіп тұрған дәріне рахмет. Осы балетшіп бізге рахмет солар. Келіп тұрыңдар, бізге балеттен қолдап жүріңдер осы. Рахмет бәріңізге, атмосфера күшті өте. Biz çayını can körmüz olsun, senderdi koldayık, elim aydı koldayık deyip. Sen kaç zamandan geldin bizim senin? Ben Ayat'tan geldim şu an. Ayat'tan geldin mi? Ayat deyken kişi gana Çempionlar Ligası'nda oynayır görsetken. Seriözüne komanda mı? Ne gidi? Jıl sayın oynayıp durat, jaksa komanda ya. Bir yıl üzdük Troika'a girip Çempionlar Ligası'nda oynandır endi? Ya, bir yusar, bir yusar, rahmet. Bir yusar, oyunun jaksı oldu, madem. Sırtamız olsa vardı, rahmet, kettiniz. Чыңгыз Сейсенов ұлттық құраманың ойыншысы. Чыңгыз, соңғы гол жайлы негіз. Сейчас, эмоции не осталось. Тяжелая игра была. Можно повешку? Можно? Все. Можно? Можно? Кая Торрес. Біздің қақпамыздан талай голды алып шыққан осы вратар. Луч. Спасибо. Сіздің үйрек қақпашының еңбегісі зор. Валиулин. Игрок сборной Казахстан. Спасибо. Да, игра была хорошая. Ага. Зарубились. Такая, много стыков, много фолов. Ничего, нормально. Кто мы еще? После Лига Чемпионов там не устали ребята? Нормально, чуть мы один день отдохнули. Дома были один день, не сразу дорогу. Чуть тяжеловато, но ничего. Это нас не оправдывает. Тепка лапшарм. Футболку.